Bilang ka na daw. Ako, Bilang ka na daw. asyado. May pinto. Puro drawing. Panalo ka naman, Dave. Panalo, talo. Ganun din. Paano yung uwo pala? Paano yung uwo muna? Red. Red. Yes, very good. Ba't nagot din? Paano yung uwo? Sa'yo, tatay. Smile, tatay. Okay, Dave. Ooh, ooh, ooh. Tata, babe. Oh. Ooh. Uwo ako? Video mo pala pag nag-uwo ako. Ooh. Ooh. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 2, 3. 7, 2, 3. Oh. Tama naman. 7 plus 3. Ang galing mo, Kay. Advance ka mag-isip. 7. 1, 8. 8, 8 ano? 9. ako. 10. 6. Oo, tatay, oo. Oo, oo. Oo.